շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի առաւօտ ու լաւ օր ձեր բոլորին։ Սուրբ Աստուածածնայ վերափոխման տօնը կը մօտենայ, սիրելիներ, եւ այս առիթով Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կ'հիւրընկալենք Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան, ուրեմն Կաթողիկոսարանի քրիստոնէական դաստիարակութեան բաժանմունքի վարիչ, հոգեշնորհ Ստեփանոս Ծայրագոյն վարդապետ Փաշայեան։ Աստուած օգնական։ Աստուած պահպան, Հուրի։ Ինչպէ՞ս էք, հայր սուրբ։ Լաւ, փառք Աստուծոյ, դուք։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Հիմա կ'ըսէինք հայր սուրբը մենք կը գործակցինք, բայց հայր սուրբին հետ անձամբ բաւական է հարցազրոյցի չենք հիւրընկալած մեր ստուդիոներէն ներս, մեր յայտագրի պարագային։ Այո, խնդրեմ։ Այո։ Հայր սուրբ, մենք պիտի խօսինք Աստուածածնայ տօնի կարեւորութեան մասին, պիտի անդրադառնանք, թէ ինչ տեղի պիտի ունենայ յառաջիկայ շաբաթ, մենք թէեւ ծանուցումներուն արդէն միջոցաւ սկսանք փոխանցելու։ Առաջին հերթին մենք Աստուածածնայ վերափոխման տօն կ'ըսենք։ Այո։ Ի՞նչ կը նշանակէ ատիկա, ինչո՞ւ Աստուածածնայ վերափոխման տօն։ Շատ բարի։ Նախ ըսենք, որ մեր հայ առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ հինգ տաղաւար տօներէն մէկն է։ Այո։ Եւ վերափոխում ընդհանրապէս եկեղեցական բառ է։ Մեր ժողովուրդի զաւակները Աստուածածնայ տօնն է, Աստուածածնայ, այ, ճիշդ, այդպէս կ'ըսենք։ Վերափոխում, երբ որ կ'ուզենք անոր պատմական ակնարկը նկատի ունենալ, կ'ըսենք ննջումը, իր երկինք համբառնալը, երկինք ելլելու յիշատակի օրն է։ Այլ խօսքով, Աստուածածինը, ըստ եկեղեցական աւանդութեան համաձայն, Քրիստոսի խաչելութենէն ետք Սուրբ Կոյսը ապրած է Երուսաղէմի մէջ, Յովհաննէս Աւետարանիչի քովը։ Իր մահէն ետք, ննջումէն առաջ, Գաբրիէլ հրեշտակապետը կը յայտնէ անոր երկինք փոխադրուելու լուրը։ Այլ խօսքով, վերափոխման տօնը Սուրբ Կոյս Աստուածամայրին երկինք ելլելու յիշատակի օրն է։ Ատի կը նշանակէ։ Ճիշդ։ Շատ լաւ։ Ինչո՞ւ օգոստոսին կը նշենք։ Օգոստոս, ընդհանրապէս գիտէք, որ յուլիս, օգոստոս, սեպտեմբերը ամռան շրջան է, եւ օգոստոս ընդհանրապէս 15-ին նշուած է։ Օգոստոս ամիսն ալ բերքի ամիս է։ Այո, առատ։ Եւ ճիշդ, առատութեան ամիս է, բերքի ամիս է, եւ մեր հայրերը, պտուղներու ամիս է։ Ճիշդ, եւ մեր հայրերը վստահ եմ, որ այդ իմաստութիւնը գտած են, որ ամռան ընթացքին, չեմ գիտեր, վստահ եմ, որ մեր ունկնդիրներն ալ գիտեն, Վարդավառին ալ ժամանակին մեր նախահայրերը, մեր նախամայրերը մեզ կ'ըսէին, թէ խնձորի օրհնութիւնը կ'ըլլայ, ամէն ամիս բան մը կ'օրհնէին ամռան շրջանին։ Այլ խօսքով, օգոստոս ամիսը նկատի ունեցած են ամռան ամենէն մէջտեղի ամիսը, կեդրոնական ամիսը, որպէսզի այդ տօնը զուգադիպեցնեն նաեւ խաղողի մը։ Որովհետեւ խաղողը կը հասուննայ ինքնին շատ տաք օդին պէտք է հասուննայ, եւ օգոստոսին ամենատաքը կ'ըլլայ, բնականաբար կապած են։ Հիմա պիտի խօսինք, թէ ինչպէս կը կապուի, այսինքն, երբ է որ մենք կապած ենք Սուրբ Աստուածածնայ վերափոխման տօնը խաղողի օրհնութեան հետ, եւ ինչ կը ներկայացնէ ատիկա։ Այսինքն, ինչ են, այսինքն, խաղողինը։ Այո։ Okay, ուրեմն, վերջին շրջանին եղած է, ինչ որ եղած է։ Հինէն այդպես չէ եղած, ոչ, չէ՞։ Ճիշդ, ոչ, առանձին կ'ըլլար սկիզբը, այո, մենք պարզապէս, ինչպէս գիտէք, տարբեր տօներ ալ, օրինակի համար, Տեառընդառաջը, Քրիստոսի քառասնօրեայ բանին օրը մենք բանը, կրակը քրիստոնէականացուցած ենք։ Նոյնը նաեւ խաղողին պարագային եղած է։ Եւ անի է, որ բերած ենք վերջին շրջանին, որպէսզի նաեւ այդ ժողովուրդը ոչ միայն գայ մասնակցի վերափոխման Աստուածածնայ տօնին ներկայ ըլլայ, բան մը նաեւ ինքը առնէ հետը եւ տանի անիկա եւ իր տան մէջ օրհնութիւն բերէ։ Եւ մեր հայրերը վստահ եմ, որ գեղեցիկ այդ աւանդութիւնը ունեցած են, խաղող նկատի ունեցած են։ Եւ խաղող, եւ ամէն մարդ ալ կը սպասէ այդ մէկը։ Խաղող չենք կերածեր, չենք կերածեր, պիտի սպասենք։ Կ'ըսենք, եւ գիտէք, մեր մայրերն ալ, հայրերն ալ կ'ըսեն, մինչեւ Աստուածածին չգայ, բերանդ նոյնիսկ խաղող մը պիտի չի դնես, ճիշդ։ Եւ կը հաւատանք, որ, որովհետեւ այսպես կ'երեւի, չեմ գիտեր, նորէն աստուածային նախախնամութեամբ է կամ այդ, գիտէք, մտածումը ունեցած են, այդ գիտութիւնը ունեցած են, որ իսկապէս Աստուածածնայ շրջանին խաղողը հասունցած կ'ըլլայ։ Այսինքն տարօրինակ այսպես զուգադիպութիւն կ'ըլլայ, օդն ալ բաւական կը տաքնայ, որ խաղողը հասուննայ։ Մեր ժողովուրդն ալ կ'ըսէ, գիտէք, խաղողը պիտի հասուննայ ըսելով պէտք է այս տաք ըլլայ, ատոր կը գանգատին տաքէն, հետո կը վերագրենք, Մի նեղուիք, մի նեղուիք, խաղողը պիտի հասուննայ, խաղողը պիտի հասուննայ, լաւ։ Այսօր խօսինք Սուրբ Աստուածածնայ մասին, այսինքն կը խօսինք Աստուածամօր մասին, անունը արդէն վրան է, Աստուածամայր։ Իսկ մեր եկեղեցւոյ մէջ Աստուածամայրը մեծ դեր ունի, մարդուն, հայ մարդուն կամ ընդհանրապէս քրիստոնեայ ժողովուրդներու մէջ Աստուածամայրը ուրիշ տեղ ունի, ուրիշ իմաստ ունի եւ կարծէք համայն մարդկութեան մայրը իբրեւ նկատի առնուած է։ Իր ցաւերը, մարդ արարածը, իր նեղութիւնները յաճախ կ'երթայ անոր, կը դիմես, չէ՞։ Աստուածամօր կը դիմես, կ'ըսես, ինչպէս դուն քու զաւակդ գրկեցիր, զիս ալ գրկէ, օրինակի համար։ Ի՞նչն է կապը մարդուն եւ Աստուածամօր։ Նայեցէք, նախ Աստուածամայրին պարագային, մեզի ճիշդ մեծ դեր ունի Աստուածամայրի տօնը, Աստուածամայրը ինքը, պարզապէս որովհետեւ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի մայրն է։ Եւ անիկա մեզի համար, քրիստոնէութեան համար, մեր եկեղեցւոյ համար, մեր ազգին համար մեծ դեր ունի։ Եւ այդ դերը միշտ ու միշտ կապած ենք Քրիստոսին։ Ինքն է, որ մեզի համար չարչարուեցաւ, իր մայրն է, շատ ճիշդ, կամուրջը այդ կապը։ Եւ մայրը շատ մեծ դեր ունեցաւ։ Աստուածամայրը մեր քրիստոնէական, այդ աւետարանական կեանքի մէջ, փրկագործական խորհուրդի մէջ մեծ դեր ունեցաւ։ Ուր որ Քրիստոս դժուարութեան մէջ էր, փնտռեց իր մայրը։ Եւ անոր համար կանչեց, նոյնիսկ առաքեալներէն ամենէն սիրելիները կանչեց, ըսաւ. «Եթէ ես օշնամ, ահաւասիկ քու մայրդ, հոգ տար»։ Եւ նոյնպէս նաեւ Աստուածամայրը ամէն իմաստով իր զաւկին այդ չարչարանքներուն, այդ տխրութեան, այդ նոյնիսկ ուրախութեան ժամանակ, այդ օրուան մէջ, երբ գինին Կանայի հարսանիքը, իր մայրը ներկայ էր եւ ինքը ըսաւ, որ այդ ինչ որ ըսէ, կատարեցէք։ Այլ խօսքով, ամէն մարդ մտիկ ըրաւ ոչ թէ Քրիստոսի, այլ Քրիստոսի մօր, Աստուածամօր։ Եւ անոր համար ալ մենք Մարիամ Աստուածածինը, ոչ միայն Մարիամ Աստուածածին կ'ըսենք, կոյս կը կոչենք, Աստուածամայր կը կոչենք, ես ինչ գիտեմ, տարբեր, Մայրիկ Աստուածածին կ'ըսենք, ճիշդ, մեր ժողովուրդը շատ կը սիրէ Մայրիկ Աստուածածինը, եւ անիկա կապած ենք այսօր հայ կնոջ, հայ մօր, հայ օրիորդին, հայ աղջկան դերին, նշանակութեան, եւ այդ գերագոյն տիպարը կ'ըսենք, որ հայ կինը, հայ օրիորդը, հայ դուստրը, հայ մայրը պէտք է օրինակը Աստուածամայրէն առնէ, իր սրբութեամբ, իր համեստութեամբ։ Այո, այսօր շատ քիչ կը գտնենք այդ անձերը, յատկապէս բառին ամբողջական իմաստով Սուրբ Կոյս Մարիամ Աստուածածինի նման աղջիկներ, տիկիններ, սակայն փառք Աստուծոյ, տակաւին հազար փառք, ունինք այնպիսի անձնաւորութիւններ, որոնք հաւատարմութեամբ, հաւատացեալ իրենց կեանքով նուիրուած են իրենց գործին, ասպարէզին, իրենց սրբութեան ճանապարհին մէջ, որքան ալ ըլլայ, բոլորս ալ մեղք կը գործենք, սխալներ կ'ընենք, բայց նաեւ այդ սրբութեան ճամբուն մէջ ամէն անգամ յիշենք, որ Աստուածամայրը, մենք իր բարեխօսութիւնը խնդրելով մեր ճամբան կը քալենք։ Այո։ Բարեխօսութեան մասին խօսեցաք, վստահ եմ, որ յաճախ երբ որ աղօթքներու պարագային կամ նոյնիսկ երբ որ եկեղեցի կը մտնես, մեր եկեղեցիներու մէջ մէկ կողմը անպայման տեղ մը Աստուածածնայ յատուկ բաժին մը տրամադրուած կ'ըլլայ։ Անպայման։ Եւ կը տեսնես, որ ժողովուրդը կարծես ոտքերը դէպի Աստուածածնայ քով կ'երթայ, առանց մտածելու։ Ոչ թէ որ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին չ'երթար կամ ուրիշ սուրբերու չ'երթար։ Ուղղութիւնը կարծես մարդուն կ'երթայ դէպի Աստուածամօր, այսինքն նկարին կամ ատոր աղօթելու։ Հիմա մենք գիտենք, որ մեր աղօթքները մենք մեր քարին չենք ըներ, արձանին չենք ըներ, ատոր չէ, անոր խորհուրդն է։ Խորհուրդն է։ Եկէք ատոր մասին անդրադառնանք, որ մենք այսօր Սուրբ Աստուածածնայ խորհուրդը, մանաւանդ այս տարի կամ այս օրերուն, այս դարուս մէջ, մենք ինչպէս պիտի բերենք Աստուածածնայ խորհուրդը 2026-ին եւ ժողովուրդին ինչ պիտի ըսենք, որ ինքն ալ ոչ թէ միայն օրինակը, նաեւ այդ հանգստութիւնը։ Այսօր մարդ արարածը պէտք ունի խաղաղութեան, չէ՞։ Այսօր դուք ալ նկատեցիք։ Ինչպէս կրնանք ատի մենք Աստուածամօր կեանքէն առնել։ Աստուածամօր կեանքէն այդ խաղաղութիւնը, հանգստութիւնը, բան մը մեր որ ժողովուրդը այսօր, գիտէք, 21-րդ դարուն մէջ ենք, քիչ մը տարբեր դժուարութիւններ, տարբեր աշխարհ է, տարբեր մթնոլորտ է, տարբեր, ես ինչ գիտնամ, այնպիսի մեր սովորութիւններ, սովորութիւններ, ճիշդ, այդ աւանդութիւնները, սովորութիւնները դժբախտաբար տակաւին մեր դիմաց առջեւ շատ անգամ իր նահանջը կը գտնէ, բայց եւ այնպէս, Աստուածամօր խորհուրդը որ պիտի առնենք այդ խորհուրդէն, իր նախ անարատութիւնը, մաքրութիւնը, մենք կրնանք մաքուր կեանք մը ապրիլ։ Մաքուր կեանք չի նշանակեր անպայման սխալ չընել։ Ատի չէ, մենք չենք կրնար ատի ըլլալ, մենք մարդ արարած ենք։ Բայց գոնէ այդ մաքրութեան ճամբուն մէջ գտնուինք, բան մը որ կ'ընենք, նայինք Աստուածամայրը ինչ ըրած է, եւ այդ խորհուրդին մէջէն մենք ինչ կրնանք անորմէ բան մը առնել, պտղունց մը առնել, բան մը, նշոյլ մը առնել եւ անիկա գործադրել։ Ես փորձեմ իմ կեանքիս մէջ ճիշդ ապրիլ։ Ճիշդ ապրելու համար 24 ժամ մէջ չաղօթեմ։ Չէ։ 24 ժամ Աստուածածնայ, ճիշդ։ Քնանալը ընդհակառակը անիմաստ է։ Ճիշդ, բայց նաեւ այդ ամէն մէկ քայլդ, որ սխալ ըրած էիր, եւ դուն սրբագրես ամէն մէկը, հետեւաբար դուն այդ ճամբուն մէջ կը գտնուիս։ Եւ երբ ամէն անգամ որ սխալդ կը սրբագրես, ոչ միայն Աստուած երկինքէն քեզ կ'օրհնէ, դուն ալ քիչ մը իրեն մօտեցած ճիշդ մօտեցած կ'ըլլաս, եւ երբ մօտեցած կ'ըլլաս, այլ խօսքով, Տէր Յիսուս Քրիստոսին, Յիսուսին, այդ ժամանակ ինքնաբերաբար մօտեցած կ'ըլլայ նաեւ Աստուածամօր, որովհետեւ առանց Յիսուսի Աստուածամօր չկայ, առանց Աստուածամայրին Յիսուս չկայ։ Հայր Սուրբ, խօսինք քիչ մը ինչ տեղի պիտի ունենայ այս շաբթուան ընթացքին, այդ ձեռնարկներուն անդրադառնանք։ Աւանդութիւն է, երկար տարիներու չէ, բայց բաւական եղաւ։ Այո։ Գոնէ 10 տարի չեղա՞ւ։ Հանգիստ, 10 տարիէն աւելի պէտք է ըլլայ, այո, այո։ Որ, որովհետեւ մենք ունինք Սուրբ Աստուածամօր անունով մատուռ մը, Պիքֆայայի, Պիքֆայայի մատուռը այդպէս կը կոչուի, Աստուածամօր անունով։ Մատուռ է եկեղեցի, բայց կը կարծեմ, որ լիբանանահայ ժողովուրդի ամենասիրելի մատուռներէն մէկն է։ Եւ այդտեղ, աւանդութեան համաձայն, լման շաբաթը նաեւ դասախօսական, այսպես, հաւաքներ, դասախօսութիւն կրնայ ըլլալ մեծ է, բայց հաւաքներ, պատարագներ, եւ ամէն անգամ, ամէն օր մէկ նիւթ կ'ընտրուի։ Այս տարի ի՞նչ տեղի պիտի ունենայ, ատոր Ուրեմն, այս տարի ուզեցինք քիչ մը տարբեր բան մը ըլլայ, նորութիւն։ Ընդհանրապէս մեր քրիստոնէական դաստիարակութեան բաժանմունքը ամբողջ շաբթուան ընթացքին, ուխտի շաբթուայ, ուխտի շաբաթ որ կը կոչուի, ամէն անգամ հոգեւոր լսարաններ, ինչպէս սովորութիւն դարձուցած ենք, այս տարի Վեհափառ Հայրապետին օրհնութեամբ եւ բարձր տնօրինումով, ըսինք, որ այս տարի տարբեր բան մը ընենք։ Ամէն օր, ամէնօրեայ սուրբ եւ անմահ պատարագներ մատուցուին։ Այո, կարդացի, բայց կ'ըլլա՞յ ամէն օր պատարագ։ Այո, շատ լաւ կ'ըլլայ։ Ինչու, ինչու ոչ, մենք վարժուած չենք։ Չէ՞։ Ճիշդ, մենք գիտենք, որ ուրիշ համայնքներ ամէն օր բան կ'ընեն։ Կիրակի գիտենք մեր պատարագը, տօնական օրերուն։ Բայց ուզեցի այս մէկը ընել ինչու, եւ յատկապէս իրիկունները դրի։ Ընդհանրապէս առաւօտները մեր տիկինները կ'ելլեն, որովհետեւ իրենց սովորութիւնն է, մեր, երբ կը կազմակերպենք ամէն երեքշաբթի օրուայ այդ մեր հաւաքները, այս տարի ուզեցի իրիկունները դնել, ժամը 7-էն ետք դրի այդ պատարագները, այն բանով, որ մեր ժողովուրդի զաւակները իրենց գործը լրացուցած կ'ըլլան եւ որեւէ մէկ պատճառաբանութիւն ալ չեն կրնար գտնել, լաւ կ'ըլլայ, օդը զովացած կ'ըլլայ, Պիքֆայան կարօտցած կ'ըլլան, եւ ուզեցի, որ այդ օրը պատարագ, ամէն օր պատարագ մատուցուի, եւ պատարագի ընթացքին օրուան խորհուրդը քարոզիչ մը ունենանք, եւ բնականաբար, նաեւ աւելի կարեւոր բան մը, վերջաւորութեան, պատարագի աւարտին բան մը օրհնենք, այսինքն՝ ջուր, իւղ, խունկ, աղ։ Ամէն օր չորս կարեւոր բաները մեզի համար, օրէնքով հինգ պէտք է ըլլայ, հինգերորդն ալ, ուրեմն այս տարի նորութիւն է, տակաւին չեմ ըսած մեր ժողովուրդին, ուրեմն առաջին օրը ջուրը պիտի օրհնենք, երկրորդ օրը իւղը պիտի օրհնենք, երրորդ օրը խունկը պիտի օրհնենք, հինգերորդ օրը աղն է, վերջին օրը, որտեւ աղօրհնէքը կ'ըլլայ, չորրորդ օրը ուզեցի այսպէս նորութիւն մը բերել եւ ըսել մեր ժողովուրդին, որ ամէն մարդ ինքը ինչ որ կը փափաքի իր հետ բերէ։ Օրինակ, ապարանջան մը, գօտի մը, հագուստ մը, մատանի մը, խաչ մը բերէ եւ այդ օրը գոյքերու օրհնութիւն ըլլայ եւ այդ օրհնութենէն ինքը առնէ եւ տանէ։ Հայր Սուրբ, ինչ գեղեցիկ գաղափար է։ Ըսի, հիմա նոր գիտցան այս օրը։ Վստահ եմ, որ ամէն մարդ բան մը պիտի, կարծեմ այդ օր ամենաշատ մարդ պիտի ըլլայ։ Վստահ, այ հինգշաբթին ընդհանրապէս, լեցուն կ'ըլլայ արդէն, լեցուն կ'ըլլայ։ So, այդպէս պիտի ըլլայ եւ ուրբաթ օրն ալ առտու, մինչեւ երկուշաբթուընէ հինգշաբթի պատարագ պիտի ըլլայ, երեկոները մինչեւ առտուայ, երեկոյան ժամը 7-ին։ Ուրբաթ Պիքֆայայի Սուրբ Աստուածածին մատրան մէջ։ Այո, ուրբաթ առաւօտ մենք ժամը 10-ին հոգեւոր խորհրդածութիւն պիտի ունենանք մատուռէն ներս, որմէ ետք դարձեալ աւանդութիւն դարձած է, շրջափակին մէջ, ուր որ պատարագը պիտի մատուցուի, դիմացը, այդ խորանին դիմացը պիտի ընենք անդաստանի արարողութիւն եւ աղօրհնէք։ Հոն է որ աղը կ'օրհնուի, Որմէ ետք արդէն սովորութիւն դարձած է, Վեհափառ Հայրապետը աջահամբոյրով կ'ընդունի եւ այնտեղ նաեւ ժողովուրդին կը բաժնուի սրբապատկերներ, աղը այնտեղ կը բաժնենք եւ այդպէս Վեհափառին օրհնութիւնը առնելով կը պատրաստուինք այն մեծ տօնին, յառաջիկայ մեծ տօնին, յառաջիկայ օրուան, շաբաթ օրուան Սուրբ եւ Անմահ Պատարագին։ Շաբաթ երեկոյեան տեղի կ'ունենայ դուրսը, այսինքն դարձեալ այդ, ուր որ անդաստանը տեղի ունեցաւ, դիմացը գտնուող խորանին վրայ, այո, հանդիսաւոր պատարագ ըլլայ, նախագահութեամբ, այսինքն ներկայութեամբ Վեհափառ Հայրապետին, անպայման, որու աւարտին Վեհափառ Հայրապետը պատգամը անպայման պիտի փոխանցէ, նաեւ աւարտին ալ խաղողօրհնէք եւ մատաղօրհնէք կ'ըլլայ։ Այո։ Անկէ ետքը արդէն կիրակի սովորական պատարագ կը մատուցուի, Այո, կիրակի պարագային ալ վարը Անթիլիաս, դարձեալ հանդիսաւոր պատարագ կ'ըլլայ, այնտեղ եւս կ'օրհնուի։ Անոնք, որոնք չելան, գոնէ առիթ կ'ունենան Անթիլիասէն օրհնուած խաղող առնելու։ Ճիշդ, շատ ճիշդ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Հիմա օրհնուած խաղողի մասին, մարդիկ կը հաւատան, որ պէտք է այդ օրհնուած խաղողը ամբողջութեամբ, այսինքն տոպրակով խաղող պէտք է բերեն։ Խորքի մէջ նախ խաղողը մենք պիտի նուիրենք եկեղեցիին։ Ինչպէս որ ծաղիկի պարագային Սուրբ Զատկուան Աւագ Ուրբաթ օրը մենք կը նուիրենք, կ'օրհնէ եկեղեցին, կ'առնենք, տուն կը բերենք։ Խաղողի պարագային ալ մէկ խաղողն է, հատիկը, տուն պիտի տանիս, քու խաղողիդ մէջ պիտի դնես, որպէսզի Աստուած քու խաղողը, տունի խաղողներդ օրհնէ։ Եւ ոչ թէ տարբեր ձեւով առնենք խաղող, որովհետեւ տունը չունինք, այսպէս ես ինչ գիտնամ մեր յառաջիկայ շաբթուան, Այո, հիմա անկախ որ ատիկա, այ, այսինքն, ժողովուրդին վիճակը հասկնալի է, բայց նպատակը, նպատակը մէկ հատիկ է, մէկ հատիկ։ Հատիկ մը թող առնես, բերանդ դնես, ուտես եւ կամ տունդ տանիս խաղողի։ Խաղողներուդ մէջ։ Շատ ճիշդ։ Որովհետեւ մենք գայ շաբաթ արդէն կը սկսենք խաղողը գնելու, շաբաթ օրը կը գնենք խաղողը, կը լուանք, կը մաքրենք, սառնարանը կը դնենք, կը սպասենք, կիրակի պատարագը ըլլայ, որպէսզի կէսօրին այդ խաղողը ուտենք։ Մինչ այդ ըսեմ, որ մոռցանք քիչիկ առաջ ըսելու, ամբողջ շաբթուան ընթացքին նաեւ փոխադրակառքեր տրամադրուած են։ Պիտի անդրադառնայի ատոր։ Մէկ բան ալ պիտի ըսեմ, այսինքն այսօր մասին ալ խօսինք եւ վերջը ժողովուրդին ինչ որ պիտի փոխանցեք, ատի կ'ըսենք ու կը փակենք։ Հայր Սուրբ, մեր ժողովուրդը կապուած է իր աւանդութիւններուն։ Լաւ բաները ունինք կամ աւանդութիւններ մոռցած ենք։ Կամ նոր սերունդին չենք փոխանցեր, կամ այդ ծուլութեան, այդ վիճակի մէջն ենք, ինչ պիտի ըլլայ, հին մոդել է, հին բաներ է, մինչդեռ ամենագեղեցիկ բաները մերիններն են, մեր աւանդութիւններն են, մենք կ'երթանք օտարինը կ'առնենք կու գանք, չես հասկնար ինչ է պատճառը, չենք հասկնար այսինքն, բայց այսօրուան այս աւանդութիւնը ես կը հաւատամ, որ նաեւ ոչ միայն քեզի արմատներուդ կը կապէ, նաեւ հաւատքդ կը զօրացնէ։ Եւ մենք այսօր պէտք ունինք։ Պէտք ունինք։ Այսօր պէտք ունինք։ Մեծ նահանջի մէջ ենք, հաւատք, ամէն ինչի հանդէպ հաւատք, ոչ միայն Աստուծոյ։ Ոչ, ամէն ինչի։ Ամէն ինչի մէջ հաւատքնիս կորսնցուցած ենք։ Գործի, զանազան տեսակի, այո, ամէն տեսակ, հաւաքական աշխատանքի հաւատքը, քով քով գալու, ճիշդ, ատոր հաւատքը, ազգի հանդէպ հաւատքը, միասնականութեան հաւատքը, քով քովի, այդ պիտի մեր մշակոյթին մէջ առաւել եւս տարածուի, դժբախտաբար, այդ է որ չի պատահիր, կամ կ'ուզենք ընել, եւ փառք Աստուծոյ, տակաւին, հազար անգամ փառք, տակաւին կան մարդիկ, որոնք այդ հաւատքին կառչելով, իրենց հաւատքի առաքելութիւնը, այսպէս կոչուած, մեր Վեհափառ Հայրապետը շատ կը սիրէ այս բառը, ամէն մէկս առաքելութիւն մը ունինք, ամէն մէկս ծառայութիւն մը կը մատուցենք եկեղեցին, ազգին, զանազան մեր մշակութային միութեան, ամէն ինչով, բայց պէտք է հաւատաս, սիրով պէտք է ընես այդ գործը։ Եթէ սիրով չընես այդ գործը, պարապ է։ Եւ քիչ մըն ալ, երբ այդ քու նուիրաբերումդ, զոհողութիւնդ, աշխատանքդ, յոգնութիւնդ, պիտի յոգնիս որ տեղ մը հասնիս, ճակտի քրտինքովդ պիտի ապրուստը տանես, հետեւաբար այդ յոգնութիւնը նաեւ, յատկապէս մեր երիտասարդ, որովհետեւ անդրադարձաք երիտասարդութեան, մենք շատ անգամներ մեր երիտասարդներուն, ճիշդ է, չենք ուզեր ըսել, աման, այսպէս բան կ'ընենք, եւ կամ եթէ ըսենք, կը սկսին հակառակ կողմով անոնք ալ մեզի այպանել, որ աս ինչ է, հին մնացած բաներն են, նոյն քասեթները կը դառնան, որ, բայց եթէ չըսենք, չպարտադրենք այդ երիտասարդին, ճիշդ է, հիմա եթէ պարտադրանք բառը քիչ մը ծանր կու գայ, բայց որպէս մայր, հայր, ծնողք, պատասխանատու, պէտք է այդ երիտասարդին ուղղել, ըսել, փորձել, սորվեցնել, որովհետեւ վաղն ալ ինքը մեր տեղը պիտի անցնի, ինքը պիտի շարունակէ։ Ինքը պիտի շարունակէ։ Եթէ մենք չտուինք այդ աւանդութիւնը, սովորութիւնը, պիտի չկրնայ։ Եւ երբ այդ սովորութիւնը մենք չփոխանցենք, արդէն վերջացաւ։ Իբրեւ ազգ կործանեցանք։ Դժբախտաբար։ Շատ լաւ։ Լաւ, հայր սուրբ, ուրեմն մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները, վստահ եմ, որ անոնք, որոնք կը փափաքին առիթը, կը փափաքին ներկայ գտնուելու շաբթուան ընթացքին պատարագներուն եւ անշուշտ ընդհանրապէս մասնակից դառնալու Սուրբ Ծննդեան, Սուրբ Աստուածածնայ վերափոխման տօնի կազմակերպուելիք բոլոր, ըսենք, նախաձեռնութիւններուն, Պիքֆայա ելլելը դիւրին չէ այս օրերուն, մանաւանդ եթէ մէկը թաքսի կամ փոխադրակառք, մենք չունինք այդ կարելիութիւնները Լիբանանի մէջ, բայց փոխադրակառքեր տրամադրած է։ Կաթողիկոսարանը ամէն իմաստով, երկուշաբթի օրուընէ մինչեւ շաբաթ, շաբաթ ալ ելլելու համար։ Շաբաթ ալ, այո, երկուշաբթի օրուընէ մինչեւ հինգշաբթի իրիկունները, գրեթէ արդէն յայտարարութեան մէջ կը տեսնէք, ճիշդ, ըսելու համար, որ 5:30-ին պիտի քալեն պասերը, որպէսզի նախքան 7-ը հասնին։ Ուրբաթ առտու ժամը 8:30-ին պիտի քալեն, որպէսզի 10-ին հասնին։ Ուրբաթ երեկոյեան ալ հսկումի արարողութիւն ունինք, դարձեալ այնտեղ եւս պասերը նկատի առնուած են, իսկ շաբաթ օրը, որ բուն պատարագի օրն է, անպայման որ տրուած պիտի ըլլայ, քիչ մը աւելի տարբեր մեր շրջաններուն մէջ։ Այլ շրջաններու մէջ եւս է, աւելի ընդարձակ։ Աւելի ընդարձակ։ Այո, անոնք, որոնք կը փափաքին, սիրելիներ, մանրամասնութիւններ, եթէ կը փափաքիք ունենալ, մենք կը փոխանցենք ձեզի, Վանայ Ձայն կրնաք հեռաձայնել, մենք ձեզի կ'ըսենք տեղերը եւ ուրկէ կրնաք ձեր փոխադրակառքերը ապահովել ու ձեր մասնակցութիւնը բերել։ Կը մնայ խնդրել մեր ունկնդիրներէն եւ ակնդիրներէն, որ նախ անպայման դուք միայն, այսինքն, այնպէս մը չէ, որ ասիկա տարեցներու համար է, մեծ մամաներու տեղ չէ ասիկա։ Ճիշդ։ Ելէք ձեր երիտասարդ, ձեր մանուկները, նոյնիսկ եթէ բակը պիտի խաղան, վնաս չունի։ Դուք բերէք, թող խաղան բակը։ Ձայն թող հանեն, ձայն թող հանեն, վնաս չունի։ Այդ շունչով լեցուին։ Այո, ատի տեսնեն, իրենց աչքով երկու բառ լսեն, երկու բան տեսնեն, ետքը ատի կը մնայ։ Ատի կը մնայ իրենց մէջ, կ'ամրապնդեն։ Ելանք Պիքֆայա, օգոստոս ամիսն էր, տաք էր, այսպէս էր։ Ես դուրսը խաղցայ։ Մէկը կը խօսէր կոր, մտիկ ըրինք, աս ըսաւ, խաղող օրհնեցինք, մատաղը առինք, գացինք։ Ատի է որ կը մնայ։ Այո, անպայման, այնպէս որ ձեր զաւակներով միասին եւ անշուշտ տակաւին կանուխ է, բայց շնորհաւոր, օգոստոս ամիսը մենք ընդհանրապէս Աստուածածնայ նուիրած ենք, ձեր վերջին խօսքը։ Միշտ ուրախ եղէք, այդ ձեր ուրախութիւնը անպակաս ըլլայ ձեր ընտանիքէն, եւ այդ Աստուածածնայ տօնի վերափոխման տօնին առիթով ոչ միայն որպէս զաւակներ, որպէս երիտասարդներ մասնակցեցէք, ձեր ներդրումը ունեցէք, նաեւ ձեր հայրերուն, ձեր մայրերուն, այսպէս կոչուած այդ մայրական, հայրական գուրգուրանքը, որ ձեզի տրուած է, սուրբ պահեցէք, որպէսզի դուք ալ երբ մեծնաք եւ իրենց տեղը գրաւէք, անոնք եւս երկինքէն ուրախանան եւ ձեզ օրհնելով օրհնեն։ Բարի Աստուածածնայ տօն։ Բարի Աստուածածնայ տօն։ Շնորհակալութիւն, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, մեր զրուցակիցն էր Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսարանի Քրիստոնէական դաստիարակութեան բաժանմունքի վարիչ Ստեփանոս Ծայրագոյն Վարդապետ Փաշայեանը։ Անգամ եւս բարի եկած էք։ Ձեր տունն է, չնայած Վանայ Ձայնը։ Այո, ձեր տունն է։ Ձեր ալ վարձքը կատար, Հուրի։ Շնորհակալութիւն։ Անտոնին ալ շնորհակալութիւն, ձեզի է Տէր Հուրին, բարի շաբաթավերջ, խաղաղ, ապահով, հանգիստ շաբաթավերջ մը անցնէք եւ ցտեսութիւն։